Pati, estamos haciendo una encuesta. ¿Tú Dígamelo. roncas? Yo ronco, no ronco. ¿No? No ronco, caray. Tú Ya- sí, ¿verdad? Ya me yo dijeron sí, por yo ahí. sí. ¿Y eres víctima de una pareja roncadora? Híjole, ¿lo balconeamos? Sí, sí. ¿Sabes que mi marido ronca cuando se pone los audífonos? Se pone a veces audífonos para dormir y meditar. Y cuando se los pone, empieza. Ay, Entonces, ya le digo, mi amor, no audífonos para no, dormir. no. ¿Roncas? No, No. ni mi marido, gracias a Dios, porque si ¿Nadie? no yo no sé qué haría. Ay, qué Lo suerte. corro, Exacto. que duerma en el sillón.